Cleo's Q Expedition 33 no es solo una historia de supervivencia. Desde el momento cero la vida es solo una, y así se nos presenta una historia con el reloj en contra. Cada día cuenta, cada día resta, el tiempo se va y se apaga, como el viento una vela, y la vida se gasta, como la llama y la cera. El RPG de Sunfall es un homenaje a la memoria. Es un reflejo de lo que significa seguir viviendo, seguir aquí, como seres humanos y especie, con la rebeldía que implica vivir frente a una inevitable muerte. Así el amor se presenta como un acto revolucionario. La paternidad, el compromiso, las promesas, esperarse más allá del tiempo, todo es valentía. Un quizá utópico que se sabe que no llegará, pero se sueña y se dibuja para poder seguir sintiéndose vivo. La obra encarna de una manera brillante una realidad dura, afilada y mortal, y es que en la vida real no estamos lejos de eso. La vida nos pasa y nos pesa, y nos vamos dejando en el camino. Vivimos a pesar de, y en contra de, y aún así, vivimos. Vivimos por nosotros y por los que ya no pueden vivir. En esta historia vivir no es solo seguir adelante, sino cargar con quienes se han ido, llevarlos con nosotros en cada instante, en cada recuerdo, porque así se lo debemos a los que vendrán después. Es un recordatorio sutil de que la vida se pinta con la memoria y que aunque algunos se apaguen, su luz nunca dejará de iluminar nuestro camino. El tema principal de la banda sonora nos habla de un amor perdido, un amor que sobrevive a través del arte, la única vía con la que la humanidad ha sabido hacerse eterna. El lienzo es la memoria, las pinceladas las emociones y los colores el latir del corazón. En un cuadro inacabado, una historia de amor se cuenta a brochazo y una herida se abre con cada color. Aunque los amantes ya no caminen al mismo compás, él sigue pintando, ella sigue esperando. En este París distópico, vivir no es olvidar, es recordar con fuerza. Mantener vivo el eco de las risas pasadas es honrar lo que se fue mientras seguimos caminando. Neruda ya nos dijo que si nada nos salva de la muerte, que al menos el amor nos salve de la vida. Poe ya nos dijo que cualquiera puede amar por algún motivo. Eso es tan fácil como meterse un penique en el bolsillo, pero amar algo a pesar de algo es otra cosa. Conocer los defectos y amarlos también, eso es inusual, puro y perfecto. Así es la vida que nos toca vivir. Amamos a pesar de la derrota, con la certeza del final, sabiendo que hasta siempre no es una metáfora. Nos toca ser valientes dentro de nuestra brevedad, encontrar la paz en las pequeñas cosas, encontrar la luz en un reflejo y saber ser, haciendo eterna la pequeña tregua que se nos concede. Nos aferramos a la canción que nos da cuerda, prometemos, escribimos, creamos. Esa es la belleza de nuestra especie, el sino que aceptamos todos. Yo también tuve mi tregua y amé, sin tener en cuenta el tiempo. Le di mis ojos para no dejar de verla, le di mis manos para no dejar de abrazarla, y me entregué con el alma, como se entregan los poetas, como cuentan las canciones, como dicen las historias, haciendo del universo nuestro hogar, porque la eternidad se hizo muy corta en los 3 años que la tuve. Esperaba estar escribiéndote estas líneas en 10 o 15 años. Tú ibas a ser eterna, mi pequeña estrella. Eras la razón de este camino, mi faro a seguir entre toda esta bruma. Auri, mi pequeña fata lunar. Hay muchos yos en el futuro que te siguen esperando, otras versiones de mí donde hay un nosotros, porque nos prometimos encontrarnos en el pasar de los días. Me has regalado los 3 años más bonitos de mi vida. Has llenado de color el cielo gris de mis mañanas, has arrancado las astillas de un corazón derruido, enviaste los fantasmas por músicos y orquestas, me hiciste invencible en cada decisión. Todos mis futuros eran contigo, quería llevarte a conocer el mar, soñaba con llevarte a conocer mi tierra. Eras mi orgullo, mi lema, mi verdadera parte buena. Tenías la luz de todas las estrellas, el color de todas las flores, la magia de todas las risas. Eres y serás única, irrepetible como un deseo. Ahora que no tengo a mi Monoko, valoro más cada día que la tuve. La vida es dura, cruel y cruda, y no hay pintura para tapar eso. Nos toca pagar, ser valientes y arriesgarse. Querer es atreverse, volver a hacerse niño. Ahora sé que te voy a ver en cada cosa bonita del mundo, porque fuiste la cosa más bonita del mío. Toda alegría tendrá tu nombre y cada cosa que brille lo hará un poco menos, porque faltarás tú.
Ahora tengo una pena que me acompañará siempre, y aún así sé que me sale a deber, porque con nada podré pagarte todo lo que me has dado. Te voy a querer hasta que pierda la voz, hasta que me tiemblen las manos, hasta que todo sea un borrón que la vejez destiña mi memoria. Gracias por enseñarme a querer y hacerme mejor, y perdóname por no haberte dado más de lo que te di. Gracias por habitar todas mis historias, porque en todas ellas podré volver a encontrarte. Gracias por tu huella, por enseñarme a vivir. Gracias por darme lugar y sentido. Ahora todas mis canciones serán las tuyas y cada victoria la celebraré contigo. Yo seguiré pintando, tú sígueme esperando, porque en el lienzo se escribe nuestra vida. Don't